بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد النبي الأمي. اللهم صل على محمد النبي الأمي. اللهم صل على محمد النبي الأمي. Aijja añára 6 lomboror sobok, 6 lombor mosala cíkiyum. 6 lomboror sobok óilde, mosala óilde, ekkán uzur zagaré dúiyoré eddúr foijjonto deri nogoron, arekkán uzur zaga dúite dúite foóila dúiyo de yían fúai zagói, hétun foijjonto deri nogoijjúm añára. Mosala óilde, ziyán dúi felaiyé agottí, yían dúiyoré eddúr foijjonto deri nogoron, arekkán dúite dúite tuáñttí foóilagán fúai giyói. Mesal endilla, uzur mazé dunú át dúite hoiyé. Tóile den át dúi felaiyí, ela baঁ át nódui aijjó. Tóile mazottí añára eddúr hotá hoiyí, yáto dase oinno ham goijjí, ziyánor zoriya den át dúi felaiyí, den át fúai giyói goi, ya baঁ át dúibolla cúru goijjí. Héndilla noón sa. Tóile héndilla ódde óile uzur lá bóliyoré uzur torikar hélaf óibo, uzur dase, ei, uzur lá bóli behétor no. Te foóila cúrur mazé tortibor hélaf ó, étolla bóliyoré tuáñttí den átoré dúibor fúañti fúañti baঁ átoré dase dúi fela foribó. Mazottí eddúr foijjonto deri noón, táke dase den át fúai nozagói. Den át fúai nozagói, hétun foijjonto tuñí mani ruki faribá. Zodi den át fúai giyói goi, yar baade baঁ át dúore hoilé uzur dase zibá uggúa faidor fai buli hoó, ekkán baade ekkán dúon, no cúaibor agottí. Yían dase faa nozaibó, étolla héddur foijjonto añára át ekkán fúai zagói fán, yáto den théng dúi baade ban théng dúite dúite mazottí honíkkalla tíaiyóre hotá hoi felaiyí, yáto honókka ham goijjí, ziyánor zoriya den théng ziyán dúi yían fúai giyói goi, yala ban théng dúiyum de. Héndilla noó fán. Te acá gorír buzít faijjó, Allah taala añáráre bekkúnoré sóiyi mosalaré zaniyoré amol goríbar toufik douk. Assalamu alaikum.